Иртсе пыракан ҫак вӗренӳ ҫулӗ умӗн Герман Лебедев ячӗллӗ лицей хупӑнчӗ. Ҫакна шкул ҫурчӗ юрӑхсӑр пулнипе, ӑна юсамаллипе тата вӗрентӳ тытӑмне улӑштарассипе ҫыхӑнтарнӑччӗ. Пӗлӳ ҫурчӗн шӑпи тинех уҫӑмланчӗ. Кун пирки Иван Моторин премьер-министр ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. План тӑрӑх пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкул тата искусство шкулӗ Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищин лаптӑкӗнче вырнаҫмалла. Пурӗ ҫӗнӗ шкулта 150 ача валли вырӑн пулӗ. Пӗлӳ илмелли тата пурӑнмалли корпуссем уйрӑм пулмалла. Лекци, концерт залӗсем, столовӑй, спортзал, медицина блокӗ, вылямалли пӳлӗмсем тӑвӗҫ. Паянхи кун тӗлне кун пек вӗрентӳ учрежденийӗ пирӗн республикӑра ҫук. Вӑл ҫӗнӗ вӗрентӳ учрежденийӗ пулать, ҫӗнӗ тӗслӗ вӗрентӳ учрежденийӗ. Эпир шутланӑ тӑрӑх, унта пӗр 150 ачаран ытла вӗренмест. Пӗрремӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш класс таран кӑна ачасем вӗренеҫҫӗ. Икӗ пусӑмран тӑра, мӗнле икӗ пайран тӑракан вӗрентӳ процесӗ пулать. Пӗрремӗш ӗнтӗ вӑл пай пӗрремӗш класран пуҫласа тӑваттӑмӗш класс тен, вӑл пуҫламӑш шкул, унтан вӑтам шкул, вӑл пиллӗкмӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш класс тен. Лебедев ячӗллӗ лицей-интерната пӗлтӗр кӗркунне хупнӑ пулнӑ. Сӑлтавӗ – ҫурт юрӑхсӑра тухнӑ. 1963 ҫулта ҫӗкленӗ шкул санитари нормисене тата хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтереймест. Республикӑри культура министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, малтан ҫӗнӗ интернат-шкула ҫак никӗс ҫинчех тӑвасшӑн пулнӑ. Анчах ку питӗ тӑкаклӑ. Унтан Ярославски урамӗнчи тата республика культура училищин лаптӑкӗсене те шута илнӗ. Павлов ячӗллӗ музыка училищинче пулсан меллӗрех тесе йышӑннӑ. Чӑнах та пирӗн профессиллӗ искусство учрежденийӗсем те, культура учрежденийӗсем те паянхи кун тӗлне ҫамрӑк специалистсен те, ҫамрӑк ҫак пултаруллӑ культура ӗҫченӗсенче питӗ вӗсем кирлӗ ҫак учрежденисене. Ҫавӑнпа та ачаранах, мӗн ачаранах ҫак специалистсене хатӗрлес тесе 1963 ҫулта ҫак хута янӑ шкул-интернат, Лебедев ячӗллӗ шкул-интернат йӑли-йӗркисене малалла аталантарса ҫак ҫӗнӗ эпир ҫӗнӗ учреждени те пӗр ҫӗнӗ вӗрентӳ учрежденийӗ ҫак ҫӗнӗ вӗрентӳ учрежденийӗсене тума йышӑну ну, мӗнле каламалла йышӑннӑ. Ҫӗнӗ интернат шкулӑн тӗллевӗ – республикӑри пултаруллӑ ачасене аталанма пулӑшасси, Чӑваш Енри искусствӑпа культура шайне ҫӗклесси. Шкула хута яма республика бюджетӗнчен 250 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. 2014-мӗш ҫултан ҫӗклеме пуҫлӗҫ. Лицейӗн кивӗ ҫурчӗн шӑпине вара эксперт комиссийӗ ҫак уйӑхра татса парӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Андрей Шоклев.